keza sagwa mahoro mubawe abana bawe bose wavyaye utekanirwe utunganirwe gahugu kacu umutima wa Afrika abansi bawe bakanibona waratemvye niwatembagaye iyakuremye irakubona. Mwakoze neza turabaye ikaze ntwarumuri turabakengurukiye kandi turabakeje ku ntambwe mugezeko umaze kugira urugendo rutari ruto kandi Imana yarabazigamye n'ubizobana yabazigamye batuzanira urumuri rw'amahoro biruza rwonyene ruravuga kubera urumuri twarokiwe na Nyencubahiro werekejwe n'ijambo kandi ryiza rikomeye bene igihugu y'umuzi Nyencubahiro mu gihugu cyacu cy'u Burundi yagize ati kuri iyi nshuro ya 18 muri izunguruka Burundi mugende mufise ijambo agaseke k'ijambo ijambo mbere ririmo ibice ibiri avuga ati uku kuja hamwe kw'amakomine mutangaza ko kuzanye ubumwe mu bikorwa ubu nta bikorwa byitwa ibya Bugendana nta bikorwa byitwa ibya Mutaho abantu babiri ubu ni umwe mu musingi w'ikomine mu ndongozi z'ikomine Munyaragase rero mudutegurire igicapo cyiza cy'iterambere yisunze yambona kazoza igihugu cyifashe kandi giteye imbere.